yog Paj Ntxhee Yeem Yaj, thov caw nkawd. Ib xyoos 12 lub hlis twb tig rov qab los txog lawm tiag. Twb txog lub caij uas peb Hmoob sawv daws rov qab tuaj sib ntsib sib pom. Tub ntxhais yuav tuaj xaiv txij xaiv nkawm, leej niam tej txiv yuav mus saib neej saib tsav. Es ua rau kuv zoo siab tsis txawj tag uas kuv tseem tau tuaj pom kuv ib zej tsoom Hmoob sawv daws rov qab tuaj nyob luag txhiab ntxhi txais tos lub xyoo tshiab no. Ua ntej no kuv thov hais ua tsaug rau tag nrho cov tsoom nom tsoom tswv, cov coj noj coj ua, nrog rau cov tub ntxhais ua ke dej num. Vim yog muaj nej peb Hmoob sawv daws thiaj li tau lub paj tshiab peb caug noj zoo li txhia niaj txhia xyoo. Ntxiv mus thov hais ua tsaug rau tag nrho cov txwj laus neeg uas nej tseem qee ntsia nej lub sij hawm tuaj muab kev ncaj ncees rau kuv thiab kuv cov viv ncaus tuaj sib tw xyoo no. Yeej vim yog nej muaj lub laj lim tswv yim zoo, Hmoob Xab Facebook page thiaj li xaiv nej tuaj xaiv tsa peb tus ntxhais nkauj ntsuab rau xyoo no. Nyob li ntawm kuv tus kheej, kuv muaj txoj hmoo zoo yug los ua ib tug ntxhais Hmoob nyob rau hauv tsev neeg xeem Hmoob Yaj thiab loj hlob nyob rau hauv tsev neeg Hmoob Vaj. Peb cov ntxhais Hmoob zoo nkauj npaum li ib lub paj, plaub hau txhia yeev tig saib sab twg los yeej zoo nkauj. Yeej yog vim li no kuv leej niam uas yog Nkauj Hnub Lauj thiab kuv leej txiv uas yog Ntxoov Lauj Vaj thiaj li tis kuv lub npe hu ua Paj Ntxhee Yeem ntxhais nkauj Hmoob xeem Yaj. Kuv muaj 20 xyoo thiab kuv nyob hauv lub nroog Durham, North Carolina tuaj. Tam sim no kuv tab tom ua hauj lwm rau hauv ib lub tsev kho mob hu ua Farr Regional Medical Center. Kuv yog ib tug ntxhais uas sib tw seev kev nyob rau hauv Madison, Wisconsin los tau cuaj lub xyoos. Yeej yog vim li ntawd thaum kuv tsis muaj dab tsi ua, kuv nyiam seev kev, hu nkauj, sau ntawv txog tib neeg txoj kev xav, thaij duab lossis modeling thiab kawm txawj lwm haiv neeg cov lus. Kuv yog ib tug ntxhais uas muaj ntau yam tswv yim thiab ntau lub hom phiaj. Muaj piv txwv kuv xav los ua ib tug influencer lossis ib tug ntxhais uas pab txhawb peb Hmoob thiab lwm haiv neeg txoj kev lag luam, tsis hais cov lag luam me los cov lag luam loj. Tsis tas li xwb, kuv kuj xav los pab peb cov me nyuam Hmoob kom lawv tau taub ntawv rau lawv npaj mus kom ntau kawm ntawv, vim hais tias peb cov me nyuam yog cov uas yuav los tuav peb Hmoob li kaj keg mus rau lawm yav tom ntej. Ntxiv mus kuv kuj xav los pab cov tub ntxhais hluas nrog rau cov niam cov txiv uas muaj kev nyuaj siab txhom plawv lossis mental health, vim kuv pom tau lawm hais tias thaum ib tug ntsib txoj kev tsaus ntuj, nws yeej nyuaj thiab ua rau yus tsis pom qab yuav mus qhia rau leej twg. Es yog vim li no kuv xav mus kawm los ua ib tug therapist lossis los ua ib qhov chaw so rau cov neeg uas muaj kev nyuaj siab txhom plawv, thiab pab qhia txog txoj kev uas hlub yus tus kheej nrog rau txoj kev noj qab nyob zoo. Thaum kawg no kuv thov hais ua tsaug rau kuv tsev neeg cov txheeb ze, tej phooj tej ywg thiab kuv 33 tug sponsors uas nej tseem muaj lub siab dawb siab zoo, muab nyiaj muab txiaj xa kuv tuaj sib tw lub neej mom Miss Hmoob South East Puas Pheej 2023. Vim lub caij lub nyoog tsis txaus kuv yuav hu tsis txhij tsis txhua los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Yog tus dej tsis lws rov qab, nej tus txiaj tus ntsig kuv yuav ris, txiaj ntsha kuv yuav nqa nrog nraim kuv mus tsis tag tsis kawg. Xaj xeej lawm hnub nej tsis vam txog kuv los tseg, yog vam txog kuv txawm ib pob nyiaj ib pob kub kuv tsis muaj los, kuv lub dag lub zog nrog rau lub laj lim tswv yim kuv yuav tuaj pab nej raws li kuv pab tau. Ua ntej kuv yuav ncaim nej mus rau zeeg ob, kuv thov kom peb Hmoob sawv daws muab txoj kev phem xov nrog lub xyoo laus mus, es tsuas thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab haus huv, tsis muaj plaub tsis muaj ntug, tsis muaj xaiv tsis muaj lus. Tus nyob deb los kom mus txog vaj txog tsev, tus nyob ze los kom mus dawb mus zoo. Nyob zoo xyoo tshiab, kuv yog Paj Ntxhee Yeem ntxhais nkauj Hmoob xeem Yaj, ua tsaug. Paj Ntxhee Yeem Yaj muaj hnub nyoog 20 xyoos. Paj Ntxhee Yeem niam thiab txiv yog Ntxoov Lauj thiab Nkauj Hnub Lauj. Paj Ntxhee Yeem tuaj lub zos Newton, xeev North Carolina tuaj. Nyob rau niaj hnub tam sim no Paj Ntxhee Yees nws kawm ntawv, nws ua hauj lwm nyob rau hauv Frye Regional Medical Center. Los ua ib tug PCT lossis Patient Care Technician. Lub sij hawm Paj Ntxhee Yees tsis muaj dab tsi ua lawm, nws yog ib tug Hmoob model nyob rau hauv Hmoob community. Nws nyiam yees duab thiab ua model rau cov thaij duab. Paj Ntxhee Yees nyiam sau lus sib dhos xws li poems txog tib neeg txoj kev xav, Meskas hu ua tias journaling. Nws nyiam seev cev, hu nkauj, mloog dab neeg Hmoob thiab nyeem ntawv Hmoob tej keeb kwm. Nws nyiam kawm lwm yam lus xws li Japanese, Chinese thiab Korea. Cov niam qhuav txiv qhuav uas tau pab txhawb nqa Paj Ntxhee Yees tuaj nrog txoj kev sib tw txhais nkauj ntsuab rau xyoo no yog cov npe muaj raws li nram qab no. Thawj tug ntawm no yog Sarah Photography, Lenzo Entertainment, KPH Nails, Peter Ho, Eddie Yang. Tag nrho cov ntau ntau no nej yeej paub hais tias nws yog leej twg lawm, muaj ntau heev li. Ces kuv tsuas twm ob peb tug no, nej yeej paub hais tias yog leej twg lawm. Kuv ntseeg hais tias tus txiaj ntsim nws yuav nco ntsoov. Paj Ntxhee Yees Yaj, age 20. Father's name is Ntxoov Lauj Vaj. Mother's name is Nkauj Nub Lauj. She lives in Newton, North Carolina. She's currently working at Frye Regional Medical Center as a PCT or patient care technician. In her spare time, she enjoys being a Hmong model in the Hmong community. She also loves to take photos and model for photographers, making their visions come to life. She writes poems about people's feelings. She loves to do Hmong dance, sing, listen to Hmong stories and Hmong folk stories. She wants to learn other languages such as Japanese, Chinese, and Korean. Her future goal is to become an influencer that helps promote small and or big businesses within the Hmong community and other races. She also wants to study and deal with everybody's everyday life. She wanted to be the person for everybody to come to, to express their feelings and thoughts and to help them in their healing journey.